Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tini BJP IPFT yakarwi phaina chwng khabai khubai lamsogo. Tini BJP IPFT yakarwi phaina Tipra Motha chwng khabai khubai lamsogo. Tini BJP yakarwi phaina, IPFT yakarwi phaina Tipra Motha pha romna chwng khabai khubai lamsogo. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra. Hambai, social media no. Hambai, tamo khai chwng Tipra Motha phaimani karon khe chwng thansani lamao chwng phaimani, haikhe bubagrani jaga no phaimani, tamo khe chwng agi bo IPFT khai tongo, tamo khe chwng agi bo Tripura ni sanai tongo, hwnkhe tabo Greater Tripura no chwng asai phaio, tamo khe abo bai Tripura ni bai Greater Tripura no to kuno pharak kwrwi, tamo khe chwng bubagrani je nahamung no thansani mari nahawi chwng bubagrani bana lam phaikha, tamo khe Tipra Motha o chwng join ni phaikha, tamo khe abo sono. IPFT tongphuru bo post o tongmani nwng? IPFT tongphuru khe ang khe Anchal Secretary tinta bisini twi tongo ang. Hwnkhe Lambuksora, Srirampur, tei Durai. O takhukni mung hwnkhe? Ang khe Vivekananda Debbarma. Hambai. Kaham, tini 45 Kamalpur Bidhan Sabha ni under o je Durai Samraisora VC o, oro IPFT tai BJP milioi 22 family, tai voter wngkha 61, 62 voter tongo. Oro ruling tong twtwino, ruling tong twtwino, ruling no jakarwi je chini chikon ekta Tipra Motha dolo phaikha. Abo tamni bagwi phai hinmale o phainairok poriborton wngkha, jati no hamjago. Jati no hamjakma bagwi nini ruling o bibinno facility tongo. Facility tong phano, o facility buini bagwi se, bongni bagwi ya. Aboni bagwi chwng bai samil wngkha tini, tai 22 family, 61 voter, taibo chwng khna kha, taibo phainai. Aboni bagwi Tipra Motha bathai ya. Daily no joining wngnai, daily no joining wngnai. Chwng kaisa khwnajak, kaisa social media o kaisa MDC eba Bidyut Debbarma, hai phano bini seat kwrwi o phano bo kaisa khoroksa MDC. Bo Tipra Mothano yakar thamare bahai aboni reaction. Mister Bidyut Debbarma ani no friend, bo actually Tipra Mothani MDC ya. Abo nominated MDC, governor appointment. Abo actually BJP ni MDC. Bo phaikha, bono sungsidi norok. Bo phaikha tamni bagwi phai, abar bo thangkha taisa dolo, tamni bagwi thang. Ang request khaio songbadik media rokno, bono no sungdi. Okay. Hambai media person rokno. Tini chwng Durai Samrai o joining program o tini nukha, 22 family, erpore 61 voter o chwngno hamjagwi phaikha. Chwng yachak sokha joto pale mole khlaiwi. O Durga mo amani yak hinsa ma hwnka kai. Durga mane 10ta yak. 10ta yak hwnkhe chwng joto samungno chwng khai mano, al simi se bai miya. Hwnkha kai chwng tam maya tongba, phaidi hwnkha khe chwng jotono mano, chwng phan sotonwi chwng bwchai mano. Erpore chwng bwrwi rokbo tabuk bwswkango nuk tongo, jara Anganwadi didimoni, ASHA kormi rok, chwng bwrwino bwle jotono bwrwi. Borokno tabuk istihar rikha tei kaisa tamo hinwi Narendra Modi tini tabuk chini Tripura o Manik Saha mukhyamantri chawi bo tamo istihar rikha tabuk. Agini istihar bo puron khai miya, tabuk bo teisa istihar rikha January maso hwnkha kai bongni bata 27,000 klai bata barinai hinwi borok sajak. Kento abo kuno dino wng manya, kuno dino wng manya abo vote election phaikha kakai borok istihar phunugwi jonosadharonno bibranto phnangwi chini jonosadharon je grambasi tongnairokno jotono no bibranto khaina bagwi borok ekta istihar phunugwi phaio. Narendra Modi phai tam saka chini Tripura o hira mukta phaikha tak Tripura tabuk wngkha. Duko chini hira mukta chini gram sok gramni lama se tabuk swnam rimaya ko. Tabuk sanai kaisa chini Lambu, Poschim Lambuni lama thanai December, September o khlainai hinwi joto kok rijak, tabuk bo lama wngya. Tamni bagwi wngya, joto kisi bongni thwngwi tongo chwngno thwngwi. Chwng rajniti bai tei thwngjakya, chini ha dophani bagwi chwng bwchakha, chwng bwchanai tabuk bwrwi dopha wngthong, chini cherai khwnaino chwng lama phunuk klangnai, chini hano chwng tam khaina rwna bagwi busuk bwsano chwng joto lama sidi klangnai, obo se chwng tabuk chini dorkar. Oboni bagwi chwng bwrwino bwswkango rio, chwng bwrwi tam khlai maya tong. Bwrwi joto kisu khlai mano. Tabuk o Durai Samraini bwrwi rok nang sana muchungo. Chini bwswkango thanai o 2-3 mas ni age kaisa rape khlaijakmani kok nang kisa ulek khaina muchungwi ma sanai. Tini chwng bwrwi rok tam khlai maya tong, bwrwi wngwi tong. Bini saichungni bagwi sara Komolpur sub division hor chwng thangkha. Bo tangwi bo short tinari hwnkha khe, bo tangwi tini abhai wng tong, phaidi hinwi chwng bai teibo logi rina nangmani, bo tini tangwi logi riya. Kisu kisu hala hali o je gotna wngmani, Durai Samraini bwrwi rokno bisi dugan pat khaina bagwi swkang thango. Tamni bagwi thang, tam bagwi thang. Chwng jit nangwi se tongna nangano, jit nangwi se phunukna nangano. Tamwi borok khai sapta khonya sani bazar achugwi nang. Chini bazar kwrwi de yango tei gana gini bazar kwrwi de, bazar chana hwnkha khai bongni jaga simi chwng bazar khaimiya. Chini bo chwng bazar khaiya nango. Chwng khlai si tongo. Chini bazar chwng khlai, o jaga chwng joto kisu chwng bebsa banijyo khlai chwng chai mano. Hwnkhe bwrwi ta, bwrwi mane no soti nari, tangwi soti nari, Durga ama hinjago. Durga rup khlai chanai, Lokhi rup khlai chanai, Saraswati rup khlai chanai, Kali ma khlai bo rup khlai chanai. Abono hino Durga ma. Durga mani 10ta yak, abono hinjago. Chwng jotono nukung hukung samlongnai sabo bwrwi, nukung hakung samlok tongwi, chwng elakano bo chwng twi dului hamjagwi joto bai tongna nango. Abono hino Motha kaisa, tam bagwi Tipra Motha hinwi achai. Chwng joto kisu sorkarni joto tal bahana nukjak, sijak, tabuk nuknani tei kwrwikha. Chwng tabuk rajniti bai thwngjakya, chwng obo rajniti ya, chini odhikar chwng manani, aboni bagwi se chwng tabuk Tipra Motha hinwi achaiwi, chwng Tipra Mothano bwswkangni 2023 ni no chwng ta phunuknani bagwi se Tipra Motha achaio. Tipra Motha tam bagwi ba ha dophano mwthangna bagwi se Tipra Motha. Obo political ya, political chwng bwswk thwngjak sinai, chwng thwngman thwngman osuk bwswk phaikha bole, agini bura buri rok samani kok.